Tá chu breanhar Nodanna Campála eile aniu. Nuair tam de campáil camid bheith cliste leis an méid a thugam muid ling. Mar sin camid annach chuid de olbhú sa máile, cabhrann sé go mórling. Mar sin, féta muid na glasfreaging, iad a bheith réamhhearra agus iad a málaí plastic an seo, sábhain sé sin annach chuid ama, agus chomáile sin na pubar seo agus a siad ré le beathaíanna. Agus is tí sa bhoscain seo chun chuile thuirteach má 10 uair tá isce róite agin. Agus rud má faoi seo ná nuair le leann sé seo tá tuisce réile nóil nó nús le cócreacht. Ach, rud nach bhfuil cliste ná na huibheacha ó iompar mar seo. Mar sin breanna muid inis bealach gur féidling na huibheacha seo ó thógant ling agus muid mo a campáil. Mar sin, rud a dhéanas muid ná, tá chun na huibheacha seo thógaid agus bhris sin muid iad, chuir muid isteach mar seo iad. Agus seo ha dhéanamh agin, ben muid ná huibheacha 10 scrufa a bheith agin agus muid mo a campáil. In páda níos fearr ná bricfásta 10 bheith agad rééis ihe chuoin spéir. Agus inis ní gádoing a chu sin fad a bheasca agus déatá sé fad dhéana sa máile. Agus ní féad le brise mar tá siad briste hena hain. Ní gádoing inis a chu seo fad a chuir isteach sa muideal. Mar seo, agus chuir muid isteach mar seo, he? Agus inis, clapin bug a chuir inis, tá na huibheacha seo, bras sábháilte in iompar timpeall bhrise siad mar tá siad briste agin hena hain. Agus iad sláán sábháilte agin sin le tuairceatíon ionad campála le bricfásta áling a bheith agin. Agus féimar dhéanann sibh sa máile, is féidir inis ón bricfásta dhéanana le dad nó mám sa máile déanann si bheith sa chiisten a chun seo déanana muid é ar Campa bug agus las muid a gás in bug an seo. Fiocht anna sin. Agus réitú muid bricfásta 10 dún hain. Agus be bricfásta áling agam sa gan nóméid nó ró agus sin nód ionta chaile don campáil.